Marty, was essen du hand with lunch? Ooh, the non-take is a pleasure. 24/7 can we have some milk, it's got about coffee. Hayu in the non-take special. ChocolateWise's cheesecake. Van een keimoens gaat dat ik het zeg. Ga, look at it. Deze two, 2-3 flavors. This original chocolate. Look at it. This is the famous ChocolateWise company. The famous ChocolateWise company. We maken alle chocolate platters. Bald gaat de water. En rood komt daar ganz een line. Maar jetzt een non-take. Vier nog beter als hachmoe ben ik zo fleischig. This is a non-take. Kijk van mijn favorite. The nice cheesecake. Look at it. Let me see. Wow, so it's marble with cheese. Ga ik kick. Wow. Cheese marble. I'm gonna be... Hoe zoekst je? This is niet normaal. Niet normaal. Voor de andere zaten gezegd met hoe de succes van, maar vrijdag is het een non-take. But the point is, there's always milkshake. This is absolutely a delicious cheesecake. Ga next level. Matti, je gaat een non-take met die essen. Dat smaakt het vrijdag. Want die is vrijdag. De store is ruhig. De store is not ruhig allemaal. You can't have a nervous store. So a little bit advice. They stick in the fridge there. If you have in the home a few pieces, take it out an hour before you eat it. Weer een beetje lawaaiig. Oei, het is abnormaal. Maak de ooi nog een moment. Dan is in de ooi. Matti's getting excited. Wow, what's so nice. That coffee. Zoek ze kijken. Ze zeggen, unzikker. Unzikker. Als je het doen. Plain black coffee. Lechaim with a shum. This is delicious. Just from lava malke. If I get in the mood. Anytime. Delicious cheesecake. Salashide is al lang geschaft zich met ook. Ik kreeg gerade lessons that ChocolateWise picked up like next level. The chocolate items. Cheesecake is one of the new items. Yet for the non-take, it's the right time. They have a whole shelf by you. They have their chocolate. Je gaat allemaal gaan naar de chocolate platters. Maar lessons zijn ze rausgekomen met nieuwe zaken. Which I want to show you. Een nice item. Die weiß gewoon niet. Die weiß was? Als ik zaken zijn doen. Look, where's the look guy? What's that? Ik geloof het is gemist. The man of the hour. I'm in the house. This is the man under the ChocolateWise chocolate. Kan me meegezocht, ze zegt gewoon of meer in of hem. Never trust a book by its cover. Ik vind echt een gitte chocolate. Never trust a skinny chef, als hij zoekt. Maar daarna dacht oké, laat me kijken kunnen zo. Die alle zaken zijn er quite a while. No way. Die had alle shine platters. Beautiful stuff here. If I'm a koof, dan zegt, this is a nice zaak. Kijk hoe shine this is. A gift packs. Chocolate tree gift packs. Wow, the best of the best. I'm gonna all these items are ChocolateWise. Weet je wat? Maar doe, kan je kopen naar gift bag ook het. Is dat gift bags? Kijk, stelt het eens. Koop dat gift bag, met weg een chocolate there, laat me zoeken. So you put in the gift bag? Put in the gift bag. So you can get some of the 3-4 trays? Zit ook klaar, game voor de teacher, voor de beste melamed, whatever, it's unbelievable. Very cute, very cute. I'm gonna actually, ik begin met de Michael van de mens, the man of the hour, like we call him over here. Ze komt hier naar praten, heb ik liever alleen te redden. Die mensen kennen me zijn. In de roze komt met een zaak als hij staat binnen bij de kop. I was last night by Wachenach, and I know the games that taste like chocolate. I asked how much companies looked at ChocolateWise. This was it. Wow, this is like... By the way, ik ga even, wat is de orange? No. Oh, dan mag je even door met ook. Laat me even door met ook. Kijk, dat is even van morgen. Trivia question. Vraag ik eens een beetje vrienden wie het zeggen. Kan het maar het zeggen. Trivia question, why is it orange? Okay. Why is it orange? Laat me eens in de kant doen. Laat me eens even, dan ga ik naar de kant. Ik ga me beide. Beide, du kannst zwei müssen du mal nein. Oh, 2 Tage von Martin von ChocolateWise. Mit einer cheesecake. Okay. This is so cute. This is honest. Het is hakelijk. Sagst du, ich darf schmecken genoeg. Alright. Is er nicht kapot met wees gaat eindig schneller. Just to taste. Hoe die gaat dan? Wow. Look at the cream. Look at the cream, Kran. Get my crash. This is a real cream. It's too crisp, but crispy gaat toch maar creamy. Is that peanut butter cream? What's the flavor? Is peanut butter? Peanut butter. Wow, my favorite. Het is echt peanut butter. Het is echt iets wat er is. Het is bruin en waas. What's it brown? Waas is white chocolate. White chocolate en brown is brown chocolate. Oh, we zijn bevinden. But both are peanut butter. Both are peanut butter. Peanut butter is the best. Peanut butter lovers. Ze zijn genomen doen met de ganze... Dus deze is de crunch cake, de popular crunch cake. Wow, this is a rice cake with crunch. This is lotus, this is peanut butter en deze is vanilla. Ik weet niet als peanut butter als kind. Nog oud. Ja. Peanut butter is delicious. Some of the caramel pieces. No way. This is I like didn't see this in candy years. Ja. When I was a kid, this was the hit. Deze met choo-choos. They was the Alles wel milk. van de naam thee. Is het milk? Ja. Milk is de naam Dan gaan we thee. het pretzel. De retzel. Flavored pretzel. Alles is chocolate smaak. Deze daar noemen? Maar hot part of a platters. Oké. Nee, ik heb Dan mag je chocolate. De retzel is daar noemen?
Dretzel. Ich meinte, Weiß, wem es dat hier de noemen Dretzel is? Creative. Creative marketing? Creative marketing. Macht de packaging, de design. Macht alle designs doen? Allemaal de design. Alle nieuwe designs zoals deze. Dat macht creative marketing. Shout out to creative marketing. Shout out to creative marketing. Je krijgt er zo nog een dag in creative. He came out with this idea now for the coloring van Geik hier. Kinders on coloring in alle magazines. They had these pictures. You can color it and going. Ik ga met de creative. Ik zoek the good people out there. And by the way, ChocolateWise, okay. Yeah, ChocolateWise. I'm gonna give a shout out for creatives. Kim te gaan. That's it. Give a kick with peanut butter cups. So the name of the item is peanut butter cups, yeah? Peanut butter cups. I like it. Ik heb veel flavors. Doe heb ik 4. 4. Zoveel doe flavors. Okay, ran out. Dat we stock it. Family guy, Dit zwei zijn the most picked up gift boxes. So cute. The Emmerschein. So a kid in school. Kid in school, wat eet je? Passport. Maar hij zit through. Ja, maar einer had de wapenvoet weg. A good friend voet weg. So cute. Ik heb hem met de passport. A passport chocolate. Ik heb hem met de snelle dollar gelassen bij de granite. We get the customs, a little chocolate there. Chocolate, passport, American passport. Schmeert daar door de granite. Honestly. Chocolate. I prove ChocolateWise. De naaie weet je schmeert in de granite, dat ChocolateWise. Deze van hartzeloos. Deze twee zijn van hartzeloos. I didn't know these guys are rocking products over here. Full shelf here. Gaan we goed naar de fridge. Er was nog een product, was blank in fridge. Zoals een mensen niet doen. Gedraaid doet. Ze brengen alles, maar let's go. Kom maar gaan heen. So this is the cheese bars. This is a fridge product. Waarin ligt het in fridge. This is do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 flavors. Wow, this looks good. This is a mamish delicious product. Very popular. This is a cheese bar. This is a chocolate. Even zo, let's do This is a chocolate. This is filled with cheese filling. Cheese filling. Yeah. So, oh wow. Oh my goodness. So it's like a strawberry. Strawberry cheese filling. Starting with the product. Wow. This is yummy. So it comes again in all flavors do. Alle flavors. It's a peanut, it's a lotus, it's a cookie crumb, pistachio, strawberry, and praline. Praline is a hazelnut. Hazelnut. Laten we de roos terug naar zagen we in de roos of een gas. Of een gas wat kost ook het? Ik kom in de roos, dat maakt wel een interessante. Let's go. Ik kom van maar waar de sign do. Look at this. It's a real Reese's. This is Kamoy Reese's. Im kennen es Tisch wo hast du schon. Machst du Tisch beim most was kannst du das show here. This is the real deal cups, ChocolateWise cups. Was sagen? Du lass mich anstecken in Tasche 1 von der Rebelson und 1 von der Item. Here we go, Reese's. Unbelievable. There's una coffee, middle coffee. And you have the cash? Yeah. This is orange. Oh yeah. Das ist der Chocolate. Von der Moistes. Das ist der Wasser? Ich habe noch eine. Der Olium kommt zu laufen von allen Sachen von der ChocolateWise Chocolates. Da haben wir gehet, und mit halt Chocolates, der Olium kommt von der Moistes. Gib mir auch es. Do you smell the chocolate or the fire? You're smelling the chocolate, right? You're smelling the chocolate. Der Olium schmeckt den Chocolate, der Olium kommt von der Chocolate. Yeah. Unbelievable. Peanut butter cups. Give him the chocolate. Afterwards you get the pills. First the chocolate, then it's blended. Give him the take the item also. There you go, yeah. Oh. I was in your house last week, kids. Okay, Tag, was du mit der Sign do? Wir haben gemacht die größte Signs. Sind wir so gespreid über ganz Bauernpark. Nice. Op Sabbat zich als geht, het vallen aan andere plaatsen. Gerade gaan we in Slijken, de kleinere, in Upstate. Okay, nice. Rabia, watch, we're doing a video. Let me give you, you know what? Let me give you here, if you're here anyway, let me give you some good ChocolateWise. Delicious, put it in your pocket, make sure it doesn't melt, take it out before it melts. Yeah, now you can go. Ashikoya to you. All right. It's gaan we like in the country, gaan we like in the kleine. Nice. So this is going to be all over the country? All over the country. So how does it work? Anybody who sees it takes a picture? Anybody who sees it takes a picture and sends it into the number is 718-218-7271. You can text it or you can WhatsApp it. If you fax it? Fax, I don't know. But whoever sends it in goes into a goidel. Then $250 worth of ChocolateWise. Nice. Stel je voor, we kennen $250 worth of ChocolateWise. Oi, Foizes geht es so wie sagt. Monty steht schon mit der picture. Kevin, if you got a picture of Monty with that in his head, that gives $500 worth. Anyway, Kevin, schick aan a picture. See, what's the number again? 718-218-7271. 218 what? 7271. 7271. ChocolateWise, Kevin, and guess why it is orange? Laat me zeggen, shout out to Creative Marketing for this great, beautiful graphics and idea. Creative they are. A little chocolate. Du geben von der Moistes, geben von der Moistes, als an. Von der Oilem gaat jetzt teilen, gaat lang alles doen in der Bag. Jetzt nehmen wir 3, wie Kinder hast du? Nehmen von der Kindergesundheit, that's it. Geven hem, we gaan wakker met de hebben, maar de teilen van de Oilem. De Covid Shabbos Kodesh. Ik heb een gegeven alle geschmaken. Du braunen Wasser. Du braunen Wasser, we can choose. Geven, let's go. Let's head down 13.
In the oil can know of the Kuvit Shabbos Kodesh. The cars are stopping us over here. The cars want to get me do them. The Simcha is the Kuvit Shabbos Kodesh. How many Einiglich do you have? Okay. 10, 15, how many Einiglich? Kleine Adler. How much? 9. Give him 9 pieces. Oh, do you want me the calf and cookie corner do? Bring Mr. Calf do for cookie. He's gonna start selling the cookie corner, the Kuvit Shabbos. Wo suchst du? Bronnen eraf.